Oke. Ingat, kiri kanan. Ya. Atau kalau misalnya kiri kanan juga sama. Iya, saya kiri kanan. Supaya kan kaki kenapa dulu? Hah? Geser, geser. Geser, geser dulu. Sekarang ini, lalu taruh sini, ada orang belakang. Jadi, kalau itu kamu salah lagi. Ya, kalau ini. Iya, iya. Ale kuat, ale kuat. Nah, di kanan. Saya bilang, mereka di muka. Berapa? Kanan. Seng jadi lai. Babak pertama boleh. Tau e. Jauh e. Serangan, serangan. Ayo! Taru di muka, lia orang. Beta su bilang ose waktu latihan. Iya kan? Silau, silau, silau. Aduh, sama-sama grogi e. Kayaknya sama-sama grogi. Iyo, abis itu manganga. Kasih kuat. Bagus. Nah, gitu. Oke. Ayo. Jangan terlambat, jangan kasih jalan kaki, cepat. Aduh, su grogi kapa? Manis. Dia sehat lagi, suruh dia pulang bajalan. Seng apa, jang pikir yang telah lewat. Permainan bulu tangkis cuma bagitu. Kalo pikir-pikir yang tadi nanti kalah, salah. Iya, salah tarus. Ke depan saja. Siap, siap. Habis pukul siap, habis pukul siap. Dia bilang-bilang. Dia kan tadi bilang kata ose bersekongkol, bersekongkol. Anto tekaria tarus, Anto. Weh, lapas dua-dua jang batamba. Iya, dia kaya tau sa. Seng papa, nanti dia ini. Ya. Aman. Jang paksa. Moga seng jadi pulang. Weh, ai, sini le, bola kacil dari tadi seng jadi. Mar dia mo paksakan sa. Kompas rusak, kompas. Kontrol rusak, kontrol. Bagus. Paling kaki bae ni. Dia su tau di muka ini. Iya. Kayaknya dia mulai serang. Mulai ancor. Masuk. Ayo. Ayo, jang kasi mungkin tersenyum lebar. Tenang, tenang. Padahal dia biasa taruh di muka. Antua kurang ka blakang. Apa ini? Sabar, banjir, banjir. Bendungan ancor. Bendungan, dia main satu kali saja, baru berapa menit, tapi dia su biking banjir lapangan lai kumbali. Ya. Intinya kalo dong bardua bagini, tembak di tengah. Tembak di tengah. Out, out, out. Ya, lima lagi. Konsen, konsen, konsen. Seng, konsen, beta bilang, dong konsentrasi kamong dua, kamong. Iya. Kas tinggal dia pake. Dia paling suka ser orang. Iyo. Iyo. Biar ada tampa kosong, dia ser orang sudah.